Turun langik basentak, turun bumi basentak naiak. Tanah darek alun leba, lauik karikiro mak sacapak jalo, nan timbua mak Gunuang Marapi. Takana pado Rajo Mahadirajo, balayia lah inyo samaso itu, di ateh dandang yang sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia mak, di tangah lauik Baharullah, nampak api takijau-kijau, di ateh bukik Langgapuri, banamo puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito mak, di baliak kolong yang batali, dari mano asa inyiak kito, turunnyo di lereng Gunuang Marapi. Satu, duo, satu, duo. Iko namonyo urang batanam. Kalau bajaga, satu, duo, satu, duo. Iko namonyo manyadik. Kalau bajaga, satu, duo, satu, duo, satu, duo. Iko namonyo mairiak. Ya, Pak, ya. Satu, duo, satu. Itu namonyo maisai jarami. Kalau anak gadih yang mainkan, dan kawa gariknyo. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, insya Allah. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi, a'udzubika min hamazati syayatin, wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kepada hamba pilihan Allah, Nabi tauladan, Nabi kerinduan, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, beserta sahabat-sahabat beliau, dan juga pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Amin rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurlah wa nikmat Allah, langkah rezeki pertemuan maut, langkah sudah kami langkahkan, namun rezeki setiap helaan nafas, namun batamu kita di siko, namun kematian menunggu antrian, mempersiapkan hidup untuk mati, lalu mati untuk hidup. Alhamdulillah, dengan izin Allah, lah dapek kami buka di kampuang ko, dan terima kasih kepada pemerintah setempat, karena pertunjukan akan segera kita mulai. Baiklah, kita mulai. Hidupkan musiknya, kembang kacanya, kita mulai bermain, insya Allah. Sapihak kami ko datang mak nan sarak langkah dari rumah saulenggaran golong, mujuranah kampuang nangko. Kampuangnyo indah kadataran, batang karambianyo lain dauran. Rumpuiknyo ganti-gantian. Sawah sapetak nan data, ladang satumpak nan lereng. Taruih dusun batumpak-tumpak. Maijo rano parak mudo, maupiah pinang mudonyo, bak timah bungo ladonyo. Kinari bukan kinari sajo mak, bungo sikaji tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo mak, ado mukasuik nan di jalan. Badia campun di Bangkaulu, panembak kapa jo muaro. Bari ampun kami sanak jo pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Maklumlah kami ko anak mudo matah, kok balayia manapi-napi, ka tangah takuik di galombang, ka darek takuik dimakan buayo. Lakeh potong dahulu mak, baguru ka padang data, dapek ruso balang kaki, dialau ka tangah padang, baguru ka palang aja mak, bak bungo kambang tak jadi, disilau surek alah ilang. Bukan tamilang mangalampai, tamilang panggali pakuburan. Bukan mamilang tando pandai, mamilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang, digatok, dikie ka dipapa, ditaluak sikanggu lamo. Dibilang-bilang diatok, dicurek-curek papa, dikambang sitamo lamo. Seni budayo tanah aia dak lupuik di zaman panjajahan. Kini manjadi buah pikia, Mak, sadang dalam panggalian. Sabarih bapantang ilang, sabarih bapantang lupo. Coreng di batu lah mulai ilang, lukisan timbago tingga juo. Kok batiak bana deta, lakek sari di kapalo, kok cadiak bana lah aka, seni budayo jan sampai lupo. Ujan ameh di rantau urang, ujan batu di kampuang kito, namonyo seni budayo kito, Mak, tetap kito cintai juo. Iyo, Mak. Jan batarang ka patang ko, Mak. Baru marantau ka Jakarta satahun, Mak. Pulang ka kampuang lupo bahaso Minang. Lah madong-dong ngecek, lah basisi lah. Apa si dong? Lulu, gua-gua, tatigo injak gua. Ha, ya, Mak. Baru satahun di Jakarta, lah lupo bahaso Minang. Kok dapek jan sampai bantuak dawa. Baiklah, lah siap semuanya? Tagak, kito main, Mak, di ateh pacan-pacan. Siapkan cincin ambo. Samusim maso saisuak, Mak, katiko langik basentak turun, bumi basentak naiak. Tanah darek alun leba, lauik kiro-kiro, Mak, sacapak jalo. Nan timbua, Mak, Gunuang Marapi. Takana pado Rajo Mahadirajo, balayia lah inyo samaso itu, di ateh dandang yang sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, Mak, di tangah lauik baharulah, nampak api takijok-kijok, di ateh bukik Langgapuri, banamo puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito, Mak? Di baliak kalung yang batali. Dari mano asa inyiak kito? Turunnyo di lereng Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Luak Ampang. Taruih ka dalam gunuang baselo, di sinan sirangkak nan badangkang, buayo putiah taguak, di baliak batang paputiah, di baliak bukik siguntang-guntang, dek urang batambah rami, kamanakan batambah banyak, dipabuek sawah jo ladang, disusun adaik di karang undang, dipakukan tiang panjang, makan urang tigo luak. Partamo Luak Tanah Data, nan kaduo Luak Agam, nan bungsu Luak Limo Puluah, lalu ka rantau ka pasisia. Yo, Mak, yo. Lalu ka rantau ka pasisia, ka pasisia, Mak, yo. Lalu ka rantau ka pasisia, sampai ka ombak nan badabua, sikilang aia bangih, rawo tapak tunggua, pucuak cabi sambia lurah, kok dikambang amuah saleba alam, kok dipaun amuah sabun kuku, tantang nangko sabun kalam, Pulau Paco namo dahulu. Alun banamo Minangkabau, alun banamo Batusangka, alun banamo Bukittinggi, alun banamo Kota Solok, alun banamo Payakumbuah, alun banamo Pasa Kambang, alun banamo Painan, alun banamo Aia Haji Duo Puluah, alun banamo Surantiah, a banamo dahulu, namonyo Pulau Percak. Pulau Percak arti kato, bukan pulau kaco, bukan, tapi pulau ameh. Kampuang kito dulu banyak ameh, batang aia manganduang ameh, bukik manganduang ameh, makan datang urang Majapahit kamari. Dek talampau banyak ameh di kampuang kito, datanglah urang karajaan Majapahit basamo batantaranyo ingin manghabisi urang awak. Tapi inyiak mamak kito cadiak pandai ayah jo mandeh. Dahulu, Mak, yang mamarintah katiko itu, Mak, yang dikatokan Datuak Parpatiah Nan Sabatang basamo Datuak Katumanggungan. Datuak Parpatiah Nan Sabatang jo Datuak Katumanggungan. Bilolah pamarintahan waktu itu, Mak, ayah jo mandeh. Katiko datang karajaan Majapahit, stop! Jan baparang kito. Kalau kito baparang, banyak urang mati. Kami pulang. Kamudian ayah jo mandeh, urang Majapahit limo diajak makan, diajak minum. Lah diajak makan, diajak minum. Lah kanyang karajaan Majapahit tadi, lah kanyang painyo rajo tadi, urang Majapahit tadi, mangko dibukak rundiangan. Wahai Rajo Majapahit, iyo. Iyo, kito baparang, iyo. Kalau baparang banyak urang mati. Jadi, Pak, kito ganti parang kito, Pak. Yo, apo diganti? Jo adu kabau sajo. Jadi, dak ado. Dek paruiknyo lah kanyang, nyo maangguak-angguak dek, Pak. Nyo maangguak-angguak dek paruiknyo lah kanyang. Jadi, dijapuik kabaunyo mako ka nagarinyo, dibaolah ka kampuang kito. Rupo kabaunyo yang dibaonyo tu, Mak, alah gurabi gadang. Adiak daripado gajah, ketek saketek daripado gajah. Dek talampau gadang kabaunyo, dicarikan kabau yang samo gadang, indak ado basobok. Dek indak ado basobok, baa ka? Dek indak ado basobok, ayah jo mandeh. Bapikialah urang awak ko tigo malam lamonyo. Takana dikiro-kiro, diambiak kabau ketek yang baumua 4 bulan. Iyo, Mak, yo. Diambiak kabau ketek yang baumua 4 bulan, kemudian akan diadu jo kabau gadang. Mustahil, impossible, ndak mungkin bisa manang. Tapi dek pandainyo urang awak tadi mah, kabau ketek yang ndak ado tanduak, diagiah tanduaknyo dari basi atau berbentuk pisau. Lalu diukuakan di kapalonyo, kemudian dipisahkan tigo malam indak manyusu. Tantu kabau ketek urang awak ko auih. Lah auih kabau ketek tadi, tigo malam indak manyusu, diiriklah ka tangah lapang. Tibo tangah lapang, kabau gadang urang Majapahit diirik pulo. Nan kabau gadang mancaliak kabau ketek, disangkonyo bukan lawannyo. Jauah-jauahnyo dari Majapahit, untuak ka bacakak, untuak ka diadu, nyatonyo lawannyo anak kabau yang baumua 4 bulan. Mustahil, mungkin itu keceknyo kabau gadang tadi. Nyo bae sajo makan rumpuik kabau gadang tadi, tapi kabau ketek urang awak mamandang kabau gadang, disangkonyo bukan lawan, tatapi disangko induaknyo. Sabab tigo malam indak manyusu, nan tanduak dipasangkan, dilapen kabau ketek, dikaja kabau gadang. Katiko mangaja, dicarinyo susu. Katikonyo mancari susu, mak, masuaklah tanduak dari basi tadi ka paruik kabau jantan urang Majapahit. Caliak, mamakiak marawang-rawang kabau tadi. Di tampek mamakiak marawang-rawang, banamo nagarinyo Rao-Rao. Nyo taruih lari panjang, sajauah mato mamandang. Di tampek nyo lari panjang, banamo kampuangnyo Koto Panjang. Katiko balari ayah jamande, kalua isi paruiknyo. Di tampek kalua isi paruiknyo, banamo nagarinyo Simpuri. Katiko balari kabau gadang tadi mah, tadi lapak, dijangek-i, tampek manjangek-i, banamo nagarinyo Sijangek. Dek sakik hatinyo urang Majapahit, kabaunyo kalah, nyo marantak badan sambia bagageh. Tinggalah sangka dari batu, tampek tingga sangka dari batu, banamolah Batu Sangka. Batu Sangka bantai batu, parak juo labuah basilang. Sadangkan di kapak indak lalu, kurun jalakik batang pisang. Manang urang awak, baru kito banamo urang Minangkabau. Katiko manang urang awak bariang-riang katiko itu, tampek bariang-riang banamo nagarinyo Pariangan. Nah, katiko ndak jadi parang, disandakan padang panjang, di kayu gadang, tampek tasandanyo padang panjang, di kayu gadang, banamolah Pariangan Padang Panjang. Di situ kampuang kami. Rumah, nah, asli urang Padang Panjang. Tapi barumah tanggo, mak, di Malalo, di tapi Danau Singkarak. Nah, alhamdulillah, katiko manang urang awak Yaya Mande, kemudian diadokan alek nagari, dimasak samba, dimasak gulai, dimainkan tradisi Minang, tari piriang jo randai, jo saluang. Babeda urang kini, urang kini kalau baralek gadang kini, mak, dipasang tenda di alaman, latakan kursi di alaman, latakan samba di alaman. Dipasang orgen tunggal, kemudian diumumkan kepada undangan tamu. Para undangan tamu kami, silakan masuk ke area pesta kami, silakan ambil nasi masing-masing, rendang ada, ayam ada, cancang ada, kalio ada, silakan ambil senang hati. Baambiak duo piriang, baambiak samba, duduak di kursi, pakai sendok garpu. Namonyo hidangan Prancis, bukan adat Minang. Ya, mak, bukan adat Minang, adat Prancis. Ya, mak, ya. Lagunyo lagu dangdut. Wang Kuncar, waktu kunjung pacar, Wang Kuncar. Ai, kali, mak, itu lagu baralek kini, mak. Ya, mak, ya. Kemudian, kadang-kadang lagu barat. Oh, den, den, den. Kadang awak ngarti, nyo ndak ngarti, mak. Namun itu kini, mak, nan Minangkabau, lapeh Minang ka baguluang, urang awak lah mulai maninggakan tradisinyo. Bagaimana kabanyo urang? Baa kabanyo urang kampuang awak ko, mak? Kalau ndak diingekkan mulai kini, mungkin urang Minang tambah lamo, mak, tambah maninggakan tradisinyo. Katiko manang baadu kabau, sisuak dulu ayah jo mande, dimainkan tari piriang. Baa tujuannyo? Jadi kalau bunyi, ambo cubo sabanta. Kalau bantuak ka hop. Satu, duo, satu, duo. Iko namonyo urang batanang. Kalau bantuak ka hop. Satu, duo, satu, duo. Iko namonyo manyabik. Kalau bantuak ka satu, duo, satu, duo, satu, duo. Iko namonyo meriah. Ya, Mak, ya. Hop. Satu, duo, satu. Itu namonyo mangisai jarami. Kalau anak gadih yang mainkan, bantuak bagariknyo. Satu, duo, tigo. Itu babadah. Kalau bantuak ka satu, duo, satu, duo. Itu urang malinggak. Artinyo, aku duda, aku diden, aku duda, aku diden. Tapi, lah, lah siap? Dan teh kacau kita mulai. Itu kan musiknya.